Om Swastiastu. Inggih pitaking nawagang titiang majang ring idedane sinarang sami. Lugrayang sane mangkin titiang makdayang pupuh durma. Sane ambil titiang saking geguritan Pranda Sakti Wawurau. Inggih durus biar saya. Mangda wenten sembah titiang rawuh sareng pianak cucu kumpi mangkin ida Pranda rares ida mawacana udah pamangan juru kemit bapa ledang miku pura iki rambut bapa ne akate ndurus tangga saking adnyana makardi
rambut bapo ring puncak Meru selang iki sampun siwi dini mung weng pura madan pura rambut siwi juru kemitan bawasang maring cita rasa widi manugrahe rares matur sahong alam kasor pisan anak lingsir nuli nyawe inggih pamangan bapa pami.
sane mangke sigero mangken punggal titiang lampah hidup nyusup tedon dahat luwe menek tedon jurang siang dalu dan rarianan kagiat wentan bojog panggih megar garangan sareng rewang nyane sami anak lingsir rares ido mangandika duh wanara makasami dong tujuin gelah lampah kijol aku ngaleh desa watak bojog menyawuren ban ki pekan masriut pada kipak kangin sang pandito rares nuwut wangsit wanara sareng nanak makasami durung doh lumampah nunuh cacaren
wanara lalipi agang kepanggihan galak pisan anak lingser kadu jahen. Om Santi Santi Santi. Kirang langkung Cidang Unas Pangapura.